السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الغزالات ديالي اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كيف نتوما؟ احوالكم هانيه؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال وتكونوا بالف الف خير. كنجدد ترحب بكم في قناتي المتواضعه، قناه نانيا سمات، لتزويدكم بجميع المعلومات الخاصه بالدومين ديال لاسيستونت ماتيرنيل وما ادراك ما لاسيستونت ماتيرنيل، ان مانيفيك ميتيي. وبزاف ديال الاخوات غادي يقولوا لي تو تو افي ريزون نعيمه، سي ان تري بو ميتي. كنشكركم دائما وابدا على التشجيعات ديالكم والتفاعل ديالكم مع القناه. نيزيتي با de poser toutes vos questions, n'hésitez pas de partager avec حبابكم وصحابكم, de liker, de vous abonner si c'est pas encore fait. الا لاحظتوا في القناه ديالي تعمدت انني ندير عربيه فرنسيه باش نوصل المعلومه للاخوات اللي ما عندهمش اون ميتريز دو فرونسي، يترجموها هما الوغ فاسون بلي مو ديالهم، باش نهار ان شاء الله يكونوا في لونتروتيان مع لا بوريكولتريس تكون عندهم ديك المعلومه جابدينها من دماغهم. ان شاء الله بحول الله. الفيديو ديال اليوم غادي تكون تتمه ديال الفيديو اللي حطيت الاخرانيه، كيسيون ريبونس افيك بور لونتروتيان افيك لاسيستونت سوسيال ولا لا بوريكولتريس. غادي نبداو على بركه الله. ساشون كو غادي ان شاء الله نحاول ما امكن انني نجمع لكم من هنا لا فان لا سيمين توت لي فيديو ديال لي كيسيون ريبونس، لان واحد الاخت طلباتني في واحد الكومونتير على ما اظن عندها لونتروتيان لا سيمين بروشين ومحتاجه فريمون لهاد المعلومات من هنا لا فان لا سيمين. غادي ندير كل ما في جهدي باش نحط ان شاء الله بحول الله جميع الاسئله مع الاجوبه ديالها. نبداو على بركه الله باول موضوع اللي هو لي ليميت. L'assistante maternelle doit se placer en adulte qui impose des limites tout en apportant affection et sécurité au tout petit. عندنا واحد الخطوط الحمراء ما خاصش لونفون يتعداها، ولكن خصنا نوصلوها له avec amour et tendresse. لونفون كما كنقولوا حنا في لو جارغو ديالنا ديال لي اسيستونت ماتيرنيل، لو سيرفو ديالو سي كوم اون ايبونج. هذيك ليبونج اللي كتحطيها في اون فلاك دو وكتجمع هذاك الماء كامل، سي لا ميم شوز لو سيرفو دو لونفون. كيستوعب، كيجمع، يخزن المعلومات. حنايا خاصنا نعطيوه كاع المعلومات الزوينه نقيه نظيفه جدا، وكنكونوا اون ريلاسيون افيك لو بارون اي بوكو دو كومونيكاسيون افيك لي بارون. خاصنا نكونوا فريمون اون فاز حنا ولي بارون. ملي نكونوا كنديروا لونتروتيان كتقول لهم فوالا انا ما فاسون دو فير، ما فاسون دو فوار لي شوز، وما كيقول لك سا نو كونفيان. en même temps حتى انت كتناقشي معاهم وكيعطيوك عاوتاني هما لوغ فاسون دو فير افيك لوغ انفون، وكتلقاو ان تيران دونطونط باش كتعاملوا بجوج بكم بنفس الطريقه مع هذاك لونفون. ساشون اوسي كو لونفون كيكون الشخصيه ديالو في لي 3 بروميير زاني، يعني اي حاجه زوينه خاصنا نلقنوها له باش منها كيتركز عليها ومنها شخصيته كتكون بلوطار زوينه. Si un enfant désobéit et ne respecte pas une règle que vous avez mise en place، كيفاش غادي تعاملي معاه؟ une règle مثلا ديال ما عندوش الحق يطلع فوق الطبله، وغادي يتحداك هو غادي يطلع فوق الطبله، كيفاش غادي تعاملي معاه؟ tu vas t'abaisser à sa hauteur. un enfant qui mesure في المثل 1 متر وانت tu mesures 1 متر 70، ملي غيهز عينو فيك راه كيجيب له بالو بحال هاز عينو في واحد العملاق. نو، غتنزلي عنده tu vas te mettre sur tes genoux وغتقول له regarde moi droit dans les yeux. واخا تعرفي تشدي له في لو مونطون ديالو تقول له جو فو بيان كو مو ريغارد، هو راه ما غاديش يشوفك لان عارف راسو دار اون بيتيز يبا تفوير دو ريغار، ولكن هذا لا يمنع باش كيسمعك، راه كيسمعك وفاهمك شنو غتقولي ليه. غتقول له فوالا tu as fait une bêtise, tu as dépassé les limites, tu n'as pas le droit de monter sur la table. La table elle est faite pour manger mais pas pour monter dessus. Ou la chaise elle est faite pour s'asseoir mais pas pour monter dessus. Si tu montes dessus, tu risques de tomber et de te faire très mal. Je suis sûre et certaine que tu n'as pas envie de te faire mal. هو غادي يسمعك وغادي يفهمها وغادي يتحداك وغادي يعاود يديرها، وتعاود انت تعاودي تكرري ليه لا ميم شوز اون فوا دو فوا تخوا فوا. واحد الوقيته غايقول سي با بوسيبل، انا فين ما كنبغي نطلع فوق هاد لاشيز ولا فوق هاد الطابله ما نونو كتقول لي انتردي وهادي الي ما غاديش نعاود نطلع ليها، وكيقلب يمشي لجهه اخرى. Un enfant qui refuse de dormir, de faire la sieste, je vais te dire, eh bien, s'il refuse de dormir, c'est qu'il n'a pas envie de dormir, c'est qu'il n'a pas sommeil. ما باغيش، ماشي وقتو ديال النعاس، ما غاديش نجبرو باش ينعس، غادي نخرجو من لا سال دو سيست، غادي نقول له بيان
On va s'occuper ensemble. On va le camarade dormir tranquillement. Toi, quand tu auras envie de dormir, un enfant qui ne veut pas dormir seul, il faut juste le rassurer. On va la chambre dialogue, ou on va une histoire, ou on va نطمنو حتى نشوفو بدا ينعس ونخرج من البيت. قاعدة أخرى هو أننا avant la sieste عندنا واحد لو ريتويال. هذاك لو ريتويال ديال on fait une lecture ولا on fait un jeu calme اللي كنتغداو ونساليو وداك لو طون دو ديجيسيون ما كنديروش فيه اللعب العنيف باش بور نو با لي زيكسيتي. كنديرو شي اما دي زيستوار اما دي كونتين اما بوزل شي حاجه اللي هادئه باش كتوجدوا انه يمشي ينعس. que faites-vous avec un enfant qui pleure؟ هذاك لونفون كي بلوغ راه ما شدش وكيبكي، اما عنده شي مسائل اللي راها كي لو بوس ا بلوري. غادي نشوفوا له لاكوش il est propre, alors c'est pas ça. Il a faim, on va me proposer ou le yakul. Il veut pas manger, c'est pas ça. Il a soif, on va il chaud. Il veut pas boire, c'est pas ça. Il a besoin d'un câlin. Je dans mes bras, ou je le câline, je le rassure, je lui chuchote dans l'oreille, voilà, rassure-toi, tu es bien chez Nono, maman elle va venir te chercher après son travail. C'est pas ça, c'est qu'il a mal quelque part. Je ne suis pas médecin, il a mal, il a quoi. غادي نقلب له la température bien sûr, si c'est la fièvre راه عندي راح نهضرنا وغادي نعاود ان شاء الله نهضر على القضيه ديال la fièvre ديال دوليبرال. مي الا درت لو تور ديال هادشي هذا كامل il s'est pas calmé, غادي نعيط لا ماما غنقول لها فوالا راه هو داك il pleure depuis 1 heure ولا depuis qu'il est arrivé ولا depuis qu'il s'est réveillé de la sieste, j'arrive pas à le calmer, j'ai vraiment essayé toutes les pistes. Est-ce que vous pouvez vous libérer plus tôt et venir le chercher? إلا عندي غير هو راه عندي غير هو غادي نبقى معاه il va finir par se calmer ولا على ما تجي ماما. إلا عندي un autre enfant et ça va perturber mon organisation ولا le jeu ديال هذاك l'autre enfant غادي نقول له bon voilà je vois que tu te sens pas bien, ton camarade il a vraiment envie de jouer, moi je vais te mettre dans le lit, tu es en sécurité dans le lit en attendant que maman arrive et moi je vais m'occuper de ton camarade mais j'ai un oreille sur toi. يعني غادي راني هنا وراني هنا. هذه هو الديفيكولتي اللي عندنا حنا في هذه الخدمه هذه، خاصك تكون عندك جوج ودنين طوال، واحده كتكلف هذاك لونفون اللي في هذيك لا شومبر ووحده مع لي زونفون اللي عندك هنايا في لاصال دو جو والعينين اوسي. À quelle pièce ils auront accès les enfants que tu accueilles? Les enfants que j'accueille, ils auront accès uniquement à la pièce qui leur est destinée ou là aux pièces qui leur sont destinées. Les pièces les rassemblent chez les la salle de jeu, la salle de sieste, la salle de bain si tu envisages de lui changer les couches, la salle de bain et les toilettes pour les enfants qui sont plus grands. Les autres pièces, ma chambre à coucher, il a ما عنده ما يدير فيها وما غاديش ينعس فيها، ما عنده ما يدخل ليها. La chambre des enfants كذلك. La cuisine, non, ما عنده ما يدير في la cuisine. Accepteriez-vous les enfants malades? Tout dépend de la maladie de l'enfant. Si c'est une maladie عادية, le nez qui coule, ou une petite toux, ou une petite fièvre, moins de 38, oui j'accepte. Si c'est une maladie hyper contagieuse, je préfère ne pas l'accepter. Déjà pour préserver les autres enfants que j'ai en accueil et pour me préserver moi et ma famille pour fournir un bon travail. L'enfant اللي شديت فيه la gastroentérite ou انا تقاسيت la gastroentérite, automatiquement je vais contaminer les enfants que j'accueille et je vais contaminer mes propres enfants. وغادي نبقى في واحد الدوامه ديال arrêt maladie وما غاديش يكون عندي داك l'aptitude pour accueillir l'enfant, les enfants كاملين. Alors je préfère les maladies hyper contagieuses, il vaut mieux que l'enfant reste avec ses parents. كاينه واحد النقطه ديال la varicelle elle est contagieuse. La varicelle elle est contagieuse avant l'apparition des boutons. يعني إلا عندك l'enfant وخرجوا فيه les boutons اليوم ça veut pas dire qu'il est contagieux, il a été contagieux 15 jours avant لا يخرجوا les boutons. ديك الساعات سي لي بارون كي ديسيد. بغاو يخليوه لك راه غادي يخليوه لك، بغاو ما يخليوهلكش راهم هذوك ils vont le garder et toi bien sûr tu es payé. Si c'est toi qui refuses l'enfant, automatiquement tu n'es pas payé. Comment allez-vous organiser vos courses et votre ménage? راني قلت لكم في la vidéo السابقة. Le ménage et mes courses, ils sont réalisés sur mes heures de maman et pas sur mes heures d'assistante maternelle. يعني mon ménage je le fais avant l'arrivée des enfants et après le départ des enfants. Mes courses je les fais sur mes heures
de maman, sinon mon mari. Investissez beaucoup vos maris dans votre profession. البنات عافاكم ما تحملوش واحد الحاجه فوق طاقتكم. يعني راه عندكم ديجا الوليدات مع من كتخدموا الميناجيه لداركم وليداتكم لي دوفوار مع وليداتكم. il faut toujours investir le mari باش يدير لي دوفوار مع لي زونفون وليداتك انتي باش يدير ان بو دو ميناج باش toujours tu dis que mon mari il peut faire ceci, il peut faire cela. En parlant du mari, ton mari a un contrat périscolaire et un contrat temps complet. وهذاك البيريسكولير خصك تمشي تجيبيه مع 4h30 يبقى عندك حتى 6h30 ولا 7h du soir. وطون ماري غادي يقول لك بون اليوم الشتاء وهريد الماء ما عندك لاش تخرجي وتخرجي الدري الاخر، انا غادي نمشي نجيب لك هذاك لونفون من ليكول. toi comment tu vas te comporter? Eh ben tout simplement je vais dire à mon mari non. C'est pas à toi d'aller chercher l'enfant périscolaire à l'école, c'est moi qui dois aller le chercher, c'est moi qui ai l'agrément et il est sous ma responsabilité. راجلي ما عنده ما يدير خدمتي انايا. غادي ندوزو لواحد لا كيسيون بييج plus. Vous donnez le biberon devant la télé. Le téléphone sonne. Qu'est-ce que vous faites? Alors le premier piège, je vois la télé. La télé, elle n'a rien à donner de bénéfique à l'enfant. La télé, le téléphone, la tablette, c'est interdit. J'allume pas la télé pendant la présence des enfants que j'accueille. La porte, le téléphone sonne, on dit que tu le biberon. Eh bien, on ne coupe pas l'appétit de l'enfant. Le téléphone, il sonnera autant qu'il veut. Il y a un répondeur. La personne qui m'appelle, elle va me laisser un message. Quand j'aurai le temps, je vais vérifier ma messagerie et je vais voir c'est qui m'a appelé. La même chose que ta voisine, elle sonne à la porte. Personne ne sonne à ma porte pendant mes heures de travail. J'ouvre la porte à personne. Moi, je travaille de telle heure à telle heure. Tout le monde sait que je n'ai pas le droit de recevoir qui que ce soit. Alors, personne ne va sonner chez moi. Comment punir un enfant et à quel âge? C'est un mot que ne prononce pas le médiana. Le mot punition, on ne le prononce pas. Un enfant, on ne le punit pas. Un enfant, on lui parle. On discute avec lui, on lui explique. Un enfant, par exemple, qui m'a dit pareil dans la vidéo السابقة جالسين كنلعبوا وجا ضرب صاحبو. Alors غادي نقول له non, tu n'as pas le droit de le taper. Et je lui explique que la main elle est faite pour faire des câlins, elle n'est pas faite pour taper. Et que toi tu n'accepterais pas qu'on te tape. Alors c'est la même chose, tu n'as pas à taper le camarade. Si vraiment il insiste ou يعاود غادي نقول له bon, là on est en train de jouer, on s'épanouit dans notre jeu. Tu sais ce que tu vas faire, tu viens à ma droite. انا جالسه هنايا في هذا l'espace de jeu في الوسط وواحد من هنا وواحد من هنا. غادي نحيد هذاك اللي كيضرب الاخر غنقول له tu viens ici. Voilà, tant que tu n'as pas respecté la règle et tu n'as pas réfléchi à comment tu dois te comporter avec le groupe, ben tu restes ici à mes côtés. يعني ما كاينش بينيسيون دون لو كوان ولا نديه للبيت ولا ممنوع. وغادي نعطيه ليديا للبنات خص يكون عندكم ان سابليي جو سي با كومون يسابيل انا غير سمحوا لي ان سابليي ديال 1 مينوت لان الا عطيتيه اون بينيسيون ديال 5 مينوت سي انورم بور لوي سي اون ايترنيتي. ان سابليي ديال 1 مينوت غتقول له فوالا تي اوبسيرف هذا لو سابليي ملي هذاك الرمله كلها تهبط لتحت ديك الساعات تي بو ريفونير نو ريجويندر. هو غيبقى بالو مع هذيك الرمله اللي غتهبط لتحت لو سابليي ملي غيسالي غيجي عندك يقول لك فوالا جي فيني غتقول له بون tu t'excuses auprès de ton camarade et tu peux nous rejoindre dans le jeu. Vous devrez emmener votre enfant chez le docteur. Comment vous vous organisez? Eh bien, ou c'est mon mari qui va l'emmener chez le docteur, ou là, je vais prendre des rendez-vous en dehors de mes horaires de travail. Si j'arrive pas à avoir un rendez-vous en dehors de mes horaires de travail, je demande aux parents de me libérer une demi-journée, une matinée, ou là, après-midi. غادي نوقف حد هنا ان شاء الله بحول الله. نعاود نحط لكم اون اوتر فيديو فيها دوطخ كيسيون باسكو يونا بوكو. نتمنى يا ربي نكون فدتكم ولو 50% من داكشي اللي كترجاو وكتمناو. نيزيتي با كنقولها ونعاودها. سي فوز افي كوا كو سو سوا كوم كيسيون ما ترددوش، حطوها ليا على راسي وعينيا. شي حاجه ما فهمتوهاش ولا ما وصلتهاش لكم كيف ما بغيتو نوصلها لكم نعاودها لكم. نتمنى لكم التوفيق، نتمنى نكون خفيفه الظل عليكم وزيدوا شجعوني
وربي ان شاء الله معكم، وربي يوفقكم لكل ما تمناوه ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم، جو في بلان دو غرو بيزو، يا تري بيانتو.